Аԥсны апрокуратура хада аколлегиа инарҭбааз аилатәараҿы иалацәажәеит азин леишәеи азин еиҿкаареи рҭагылазаашьеи 2020 шықәса ртәи русура алҵшәақәеи. Апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩ Дамир Кәыҵниа инарҭбаан далацәажәеит иҳаҩсыз ашықәс азы апрокуратура имҩаԥнагаз аусурақәа рылҵшәақәа зеиԥшроу. Иҳәеит аминистррақәеи аусбарҭақәеи анаплакқәеи рҟны азин леишәа аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы изныкымкәа апрокурорцәа агәаҭарақәа шымҩаԥыргахьаз, урҭ рылҵшәақәа рзы алкаақәа шыҟарҵахьаз. Хаз ҷыдала иазгәеиҭеит Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ареспубликаҿы имҩаԥыргоз аргыларатә усурақәа раан афинанстә закәан ахырхарҭала аилагарақәа ыҟазу иҟамзу. Иҳәатәуп апрокурорцәа аԥара ахархәараан аилагарақәа шырыԥшааз. Ус иҟаз ахҭысқәа аҭыԥ рыман Мгәыӡырхәеи Ҟәланырхәеи Абӷархықәи рышҟа аӡымҩангагақәа анышьҭарҵоз. Дамир Кәыҵниа иажәақәа рыла, Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аҟәшақәа азакәан еиларгон ашәахтәқәа анылырхуаз, иара убасгьы ибиуџьеттәым афондқәа рышҟа аԥара алаҵара аус аҿы иҟарҵоз ацхыраара маҷын. Ианаамҭаз ашәҟәы иҭаргаломызт аус еиҿызкаауаз ахатә усҭкылаҩцәа. Азакәан аилагара убасгьы аҭыԥ аман аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа русураҿы. Апрокуратура хада азеиԥш хылаԥшратә усбарҭа убасгьы аанарԥшит ахыбрақәеи адгьыли қьырала ианрырҭоз азакәан аилагара аҭыԥ шамаз. Иҳаҩсыз ашықәс азы ареспубликаҿы иааидкылан ашәҟәы иҭагалан еиуеиԥшым ацәгьоурақәа 702. Апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩ ҷыдала дазааҭгылеит изакәанымкәа анаркотикатә маҭәашьарқәа реикәыршара азҵаара. Иҳәеит урҭ рылазырҵәо шааныркылозгьы, еиҿызкаауа рхаҭақәа шышьақәыргылам. Дамир Кәыҵниа иажәақәа рыла, Аԥснатәылауаа Шамбеи Аҩӡбеи Ақырҭааи Аҟәа ршьра иалахәын ҳәа гәҩарас ирымаз аанкылоуп. Уажәшьҭа аусҭҵаара ахыркәшарахьы инеиуеит. Иаарласны аусӡбара ашҟа инашьҭхароуп анырра ду ҟазҵаз ари аус азы алкаақәа. Иара убасгьы ирбаандаҩуп ауаҩы иӷьычра еиҿыркааит ҳәа ахара здырԥхьаӡало ҩыџьа. Дамир Кәыҵниа иҳәеит сынтәа русура хадаратәла ишазкхо ареспубликаҿы акоррупциа аԥырҟәҟәаара. Аколлегиа аилатәараҿы иқәгылеит апрокурор хада ихаҭыԥуаҩ, Аҟәа ақалақьи араионқәеи атранспорттәи, аԥсабарахьчаратәи, арратәи прокурорцәа, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбари аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы инапынҵақәа назыгӡо Роберт Киут ирықәгыларақәа рҿы ирҳәеит ҳаԥхьаҟа русеицура шдырӷәӷәо. Аколлегиа аилатәара аусура еихшьаало Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба иҳәеит, иҳаҩсыз ашықәс азы ачымазара ҿкы аԥырхага шыҟанаҵазгьы ирылшаз шмаҷым. Иҳәеит ҳазҭоу ашықәс азы егьырҭ инарыгӡо аусурақәа инарываргыланы акоррупциа аԥырҟәҟәаара рымчқәа зегьы шазыркуа азинхьчаратә усбарҭақәа. Апрокуратура хада аколлегиа аилатәараҿы дықәгылеит Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.